nah. Macam mak asa lah, apo lah, lah surang ah, cubo lah bako dek. Manjalang ka rumah, badan ni kurun. Batu lasong baidong ni, idong yang di dalam idongnyo ni, ado lubang dua. Sini. Ini ado airnyo jugo. Konon airnya juga bisa digunakan buat obat katanya, tapi dari orang tua dulu gitu kan. Airnya nggak pernah kering. Baa sejarah batu lasong baidong tu? Ko sejarahnyo, nyo kami urang Sedekam. Ha, tu ado batu ko, tibo siko dulu, saoknyo ado mah, pulang pai nyo kamari. Ado kini lah tasapik di urek badingin di danau ateh. Di danau ateh. Batu ko asalnyo dari ma dulu? Manga di siko jo dulu? Di Sedekam. Sedekam dulu. Tibo di siko. Nyo duo mah. Duo. Di ma? Nan ketek di ateh. Di Sedekam? Iyo. Di Gantiang di Sedekam. Ado sampai kini? Ado. Mirip, samo? Iyo, samo. Cuma saoknyo, nan saok iko ka, nyo kok tibo tu mandariang nah. Oh, gitu. Kok pai nyo mandariang nah dia. Inyo lagi tandung, manggogos ni rumah. Manggogos. Tu danga lah saminggu sudah tu, ado se kamalangan di ateh. Kok di rantau kamalangan bagai, nah, nyo manggaga, magiah tahu, magiah tando. Ah, baa magiah tando ni, Bu? Magiah tando manggaga nyo lah surang. Manggaga, Bu? Ketek, oh, putuik rumah, wah, ko duo-duo danga-danga sadar. Berarti ado kamalangan di famili di atas. Di famili awak. Kok di rantau, ado danga-danga sadar, nyo manggaga. Kalau kejadian-kejadian baik, ada dikasih tanda juga gitu? Ndak ado dah. Kalau didudukin aja nggak apa-apa, Bu, ya? Ha. Biasa aja. Ndak buliah dah. Nggak boleh didudukin, Bu, ya? Ha, tapi ko ndak tahu dah. Ha, nah. Macam mak asa lah, apo lah, lah surang ah, cubo lah bako dek. Manjalang ka rumah, badan ni kurun. Cemek-cemek. Berarti sampai kini masih ya, Bu? Masih ya, nah. Ni ada air, Bu. Ni dalam ni, Bu, tu, Bu. Ndak pernah kariang aia tu, tidak pernah kering. Kalau kita coba keringkan, nanti kita lihat bisa tu. Bako tibo liak. Ini boleh dikeringkan? Lah, iya, ndak banyak. Kita ukur, kita boleh bersihkan sampahnya. Urang kamari dia. Katanya yang kalau saya yang dibaca di situ, kalau ada rumah kebakaran, airnya bisa buat nyiram. Bisa, nyiram Sukalampai. Ah, nan batu nyiram Sukalampai tu di Aro tampek nah. Sukalampai, Bu? Yang di rumah gadang mana, Bu? Di dalam? Ndak, tapi jalan nah. Yang warna coklat itu rumah gadang. Di belakang, iyo. Di depan tu? Di belakang rumah gadang tibo. Katanya, jawi sorok ge ya, tu di sinan nah. Di situ juga, Bu, ya? Di Sumagek je nah. Lasuang Sukalampai, tu di muko rumah gadang nah. Sama dengan di Sembilan Kuarung Batu Tujuah tu, Bu, ya? Nah, Batu Tujuah tu ya. Batu-batu yang lain tu ado hubungannyo samo batu itu? Ndak. Dijadikan cagar budaya itu tahun berapa, Bu? Eh, lah lamo mah. Dia ada manfaat airnya gitu, ada dijadi-jadikan. Eh, kubek lah, nah. Buat obat airnya, Bu, ya? Iya. Kan urang-urang ndak ado, urang nan picayo, tapi anak-anak kini kan ndak picayo. Iya, iya, iya. Kalau yang jauh, Bu, yang di luar Solok mungkin, Bu, ada yang berkunjung, Bu? Ado. Dari mana, Bu? Dari Batusangka lai, dari Jawa lai patang ko. Bakunjuang kamari.